Merhaba, ma bixir şarê ma wê Erciyê, goştaro û temaşekerdo wê ma Erciyê. Merhaba milleta zazayan. Rahma homa û Tealay şima hemin ser dibin. Şima pêrin jî malûm o ki zonê zazakî di televîzyon çiniyo, radyo çiniyo, qezate çiniyo. Lazım o ki ma xeber û hewadîso zondê xwe de vajî ki domanê ma, leyîr û tutê ma wa zonê may û piyê xwe, dêk û bawkaldê xwe bizonî bonder bî bimusî. Ew zazakî bigoştarî wa zonê ma zazakî bimusî, binûsî, binûsînî. UNESCO zonê zazakî girotu bin destê xwe semedê zondê ma vano ki inu zon vinî beno. Ay semed ra ma gerek wayîrê zonê xwe bejî. Ew ay malime ki zonê ma zazakî ser wendo ma gerek wayîrê yên zî bejî. Enkaya şimarê zonê zazayo zazakî de xeber û hewadîso şimar resnen û şimarî van. Koronavirüs hema zî hinya zav bila beno, vêşî beno, çewres û ponc vilayet de bê fekbestoxî maskeyê tebera geyreyiş yasak kerdo. Diyarbek, Dersim, Siverek, Xarpêt, Sivas, Siirt, Batman de zî bê fekbestox û maskeyê tebera geyreyiş yasak o. Eyro zî koronavirüs ra maalesef dest û nê û mêrdimê ma mert. Semedê ena nêweşî yewbin ra dûrî vindî. Fekbestox û maskeyê pakî wan ena nêweşî vila nêba biqediya. Ez ew tara nêweşo pêrin jî homa û Tealay ra şîfa û selameteyê wazenim. Ewro paytextê Tirkiya sûka Ankara de yew mêrdim zehêr girotu daw kutîkû. En vernî zehêr de kerdo miyan dê nonî tira pey daw kutîkû bîst û hîrî kutikî telef bî. En ava yew mêrdim çimdê mazê înson nîyo ay mêrdim ki zirar don û heywano, zirar don û dar û bero ay mêrdimî ma înson ra nehesibînî. Sûka Diyarbek de qezayê hênî de milletê sil û çopê xwe erzena serdê rayîro. Goştavo temaşakerdoxê Erciyê ma gerek wayîrê welatê xwe bejî, ma gerek memleketê xwe ponk bikerî. Ek ma memleketê xwe, welatê xwe ponk nekî badî nêweşî hinya zav vêşî bena, nêweşî birazêna û ma pêropiya xeripîn şonî. Enka ziyaw xebera ma dinya ra. Navbênê Hindîstan û Çîn leşkerî yên amê qarşî yewbinon da pêro. 20 leşkerî merd. Zav zî dirbetin est o. Vilayet û ladek de ena mesela pîl bîya. Herkes vano ki hem Hindistanî de hem zî dewleta Çîn de nukleer est o. Eke Hindistan û Çîn bidî pêro dinya kuena têmon nüfusî wirdînon zî zaf zaf û nukleer hinî zî est o ay semed ra yew meseleya çetin birazêne. Ma zî qayîlî ki pirodayiş çinî bo her wext dostey birayê biba serdê dinya de. Ena xeber zî
mara. Pêserokê zazana neve û marê xwe vejeno. Ser ra 2010 ra ina heta Qandê zon û kultur û tarîxê Zazayo neşriyat kerdo pêserokê zazana. Eno nûzdî yew di seryo nêve cîhanê. Qismet bibo pêserokê zazana û maro xwe yo neve nêzdî di vejeno. Wa şarê ma Zazayon rê xeyrin bo înşallah. Goşdarok û temaşakerdogê Maya Hercayê enkazî yew xebera spor ez şima resneno înşallah. Vizêr Trabzonspor û Fenerbahçe Semedê Kupa Gudikay kerd. Maç Fenerbahçe jew Trabzon hîrê. Trabzonspor vejiya final. Trabzon zaf weşka kerd û heqê xwe zî girot. Fenerbahçe de futbolcuyo zav seqet bî hakemî zî Emre Belözoğlu ya qerte sûrên nawit û Fenerbahçe kemîment maç dest mêrdim rey di qedêne. Zazana û Zazayîstan di êyom senîno. Goştavok temaşakerdogê Maya Hercayê eyro Zazana Zazayîstan memleketê ma di êyom weş û çî nêvarin. Germ vera vera vê jî beno çolîk di 29 dereceyê germ û Diyarbekir 26 dereceyê, Dêrsim 21 derece, Sîwerek 28 derece û zav germ û Sûka Xarpêt 22 derece germ û. Maîro ina şew xeber û hadîsê zonê ma Zazakî şima Resnay. Xeber û hadîsê ma ina gomê Ewta di qediyay hetona yewna pêserameyîşê ma bimanî weşiyê de. Rehma Homayê Tealayê şima pêrinê ser dibû. Heq simara razî bû. Weş boynê xwe re weş war bimanî.